nosotros hemos estado así, en ese campamento. Nuestro super campamento, Octávila, comiendo una hamburguesita, después de cuántos meses, en nuestro campamento. Qué loco. Somos dos tristes chicas abandonadas, en no sé en dónde, Por ahí tiradas. tiradas. Bueno, mientras que no nos tiren, todo está bien. Qué monse. Y para cómo nos quitan nuestra protección, ¿no? Y ahora nos quitaron nuestras super alarmas que las íbamos a patentar para el mercado. O sea que nos quitan todo ya. Nuestra carpita no se ve, ¿no? Bueno, que un poco más y el viento se la lleva, nuestra carpa, nuestro lugar de operaciones, aldeas infantiles, y nada más. Y todo el silencio, y nada más. Acabo de tomar un vasito de leche con una hamburguesa. Disque de McDonald's que nos han traído, pero no sé si solamente han utilizado la empacadura para envolverla. Lo dudo que sea. Para que al menos digan, ya. Me voy a quemar los pies. Qué rico. Y como siempre nunca me puedo enfocar. Vamos a esperar 2 minutos para acabar mi batería. Seguir calentando. ¿Qué hora es esa? Temprano, 8. ¿Qué horas son? Johnny. 7:25, qué loco. Y no tenemos un sueño. Lo único que estamos haciendo es invernar. Todo el día invernamos. Fuego, fuego, fuego. Fuego. ¡Auch! Ay, ay, ay. Estoy quemando ya. Ay, ya se pasó 2 minutos y no me di cuenta. Bueno, lo cortaré en 1:20. 1:20 a la 1, a las 2 y a las... Chao.